Daut es fein, daut wie daut Baste wellen fa onse Kjinja. Oba waut wan de Dinja, waut wie dee jäwen doonen, dee actually Schoden doonen? Soo aus jie weeten, väaje Wäakj dan wia wie aun eene Series von Bootschoften, dee heet sikj Onse Kjinja met Fliet opptrakjen. Un waut meen ekj met daut? Wie gonen väle Mol derch een Läwen un wie haben et met sea väle, sea wichtje Dinja em Läwen drock. Oabeit, ons Hus hoaken, Hus utfäajen un buten hoaken, nich? Jo, dän Hoff hoaken. Oba Kjoakj deenen un aule Sachen, oba onse Kjinja opptrakjen, daut es emma een bät soo, mol seenen veleicht, wie doonen daut nich met Fliet. Un daut es wuarom ekj, un ekj räd, I guess, een Dinkj waut ekj saul sajen, ea ekj wieda go, es ekj räd väl meistens von de Fäla, waut ekj nich jemoakt hab. Wan ekj hia räd von de Dinja, waut ekj vedenkj to correcten, onse Kjinja sent nu groot, soo nu motten dee entscheiden, un no, daut es nich soo, wie wellen dee beeinflussen un met dee toop gonen un jleewen. Oba ekj hop, daut nich eena von junt woat daut nämen soo, daut John un Eddie, dee wieren vollkomen jewast met äare Kjinja un nu räden dee rauf no ons. No, daut es nich, waut ekj proow to doonen. Ekj proow to sajen, daut wie wellen toop lieren. Un hopentlich kjenn jie jinjre Elren een poa Dinja nämen von waut wie jelieet haben un doaraun wausen. Soo, un dan wada dän Trato, waut wie väaje Wäakj moaken. Ekj wensch, jie wudden dän tru bliewen. Ekj jleew, jie moaken dän aula met mie toop, nich? Daut wie wudden onse Hoaten opmoaken, de Wenj rauf, wan wie von Kjinja opptrakjen deeden, räden doonen, wiels daut väle Mol es daut een Thema, wua wie dan meist emma goanich wellen, waut sajen dee emma, saj mie nich, waut ekj saul met miene Kjinja un nich met mien Jelt doonen. Soo, oba wie sent eene Kjoakj, waut een Velangen haben, jesunde Famieljes to haben. Een Velangen haben, onse Kjinja opptotrakjen fa Gott. Een Velangen haben, daut onse Kjinja woaren Gott leewen un Gott Numma eent haben en äa Läwen. Nich bloos Christen sennen, soo aus de Welt aunsitt, oba daut wie woaren Christus-zentrieede Famieljes sennen. Un daut es ons Velangen aus Kjoakj, daut onse Kjinja wieda to jäwen. Soo, met daut, jo, om auntofangen, de Titel von de Bootschoft vondoag es bloos Numma twee von väaje Wäakj, woo wie onse Kjinja kjennen halpen en leefvoll met Gott, right? Waut es een Dinkj, waut ekj nich weet, waut wie nich weeten? Ekj kjan nich Elren, waut nich daut Baste wellen fa äare Kjinja. Okay? Een Dinkj, waut sent wie secha. Onse Kjinja sent sea väl wieet to ons. Un wie wellen daut Baste fa dee. Un wie wellen emma daut Baste. Oba Jesus sajcht et en Matäus Kapitel 7, Varsch 11. Un daut es interessaunt, daut deit een bät wee, waut Jesus hia sajcht, oba daut es de Woarheit, wiels wan Jesus daut jesajcht haft, dan woat et de Woarheit sennen. Hee sajcht et dit. Matäus Kapitel 11, Varsch 7 sajcht: Wan jie dan, un dee rät to de Elren, sajcht hee, wan jie dan, soo de Woartjes hia uk sent, weeten, dee sajcht, actually, dee sajcht, soo schlajcht aus jie dan uk sent, ouch, nich? Soo onvollkomen aus wie dan uk sent, doch weeten june Kjinja goode Gowen to jäwen, woo väl mea woat jun Voda em Himmel dee goode Dinja jäwen, dee doano froagen doonen. Oba Jesus sajcht daut, jo, Elren jleichen äare Kjinja, dee wellen daut Baste fa äare Kjinja. Soo onschuldich aus wie sent, ooda soo onvollkomen aus wie sent, wie wellen daut Baste fa dee. Soo, wie haben goode Intentionen, wie haben goodet Velangen, wie wellen daut Baste von onse Kjinja un wie wellen dee daut Baste jäwen. I mean, denkj bloos trigj, von dee von junt, waut aul mea aus dree Kjinja jehaut haben, wie haben twee, oba daut, du kjrichst soo. Oba daut ieeschte Baby, oh, wie pausten soo grulich sea opp, dee saul nich mol eemol em Wint sennen, dee saul nich mol unja Licht sennen, dee saul nich mol eemol, wan dee eene Lutsch haben, dan haben wie weens vea ooda fief Lutschen nie, wäajen, wan dee mol eemol woat no Ieed faulen, dan mott dee weens fa dree Doag jekoakt, dee Lutsch, daut dee wada rein jenuach woat sennen toom trigj em Mul saten, nich? Un, ooda weens dree, vea niee Lutschen haben, soo daut wie gaunz nich weeten, daut wie eene woaren haben. Daut tweede Kjint, weetst waut, daut es nich utjefollen, na, dan woa ekj am bloos unja dän Wotakron aufspeelen un de Mul eemol rutnämen. Wäa weet aula, waut ekj vetal. Dredde Kjint, wan de Hunt daut belekjt haft, dan es et uk aul goot. Daut es uk aul fein. Daut vieede Kjint, oba dee brukt nich mol eene Lutsche, kaun dan wada een ieeschten ooda tweeden Kjint siene Lutsche, daut es uk aul doonen. Jie weeten, waut ekj meen, nä? Wie haben aula disen Velangen un wie fangen jeweenlich goot aun aus Elren, wie wellen daut baste. Un daut Lutsche es een oamet Exempel. Oba wie fangen, wan daut ieeschte Kjint, wie haben ons väajenomen, wie saten ons dol, wie wellen fein, wie wellen dise Kjinja nich soo opp, besonda nich soo aus miene Elren deeden, ekj meen, dee muaken soo väl Fäla. Un Nettie äare Elren uk. Ekj meen, miene Elren sent hia bennen un Nettie äare Elren woaren daut uk hieren. Oba waut ekj proow to sajen, soo denkj wie dan, nich? Wie woaren nich soo un wie woaren daut bäta doonen un wie haben een Velangen. Oba waut passieet? Waut passieet? Dan woa wie meed, nich? Dan woa wie meed un dan woa wie drock. Un dan met eemol deit daut bie daut negocio nich soo aus wie dochten daut et sull, ooda bie de Oabeit, ooda, un dan vejät wie von onse Kjinja un dan woa wie meed. Un wie wellen oba daut Baste fa onse Kjinja. Daut weet wie. Een Dinkj, waut wie sea väl doonen aus Elren, un et es wichtich, daut wie dit woaren vondoag unjascheeden. Wie doonen sea väl fa onse Kjinja opp dän Altoa von Happiness, von schaftich sennen. Wie wellen haben, onse Kjinja sellen schaftich sennen. Wie wellen haben, onse Kjinja sellen mootich sennen. Soo, un daut es meistens eene Aufjettarie von woo hia, waut wie aules doonen, soo daut onse Kjinja woaren schaftich. Wie jäwen dee de baste, wie schenkjen dee de baste School, daut es fein. Wie jäwen dee de baste Kjleeda, wie jäwen dee de Kjleeda waut de latest Jeans, jo, waut daut nu aul aun, de Kjinja haben nu aul soone Jeans waut de Lashups sitt, wan dee flieen doonen, nich? Wie wellen dee daut latste iPhone jäwen, ooda veleicht nich iPhone, nich? Wie Samsung. Wie wellen dee daut latste, daut baste Phone sellen dee haben. Daut es fein, daut wie daut Baste wellen fa onse Kjinja. Oba waut wan de Dinja, waut wie dee jäwen doonen, dee actually Schoden doonen? Wäajens wie soo jieren wellen haben, dee sellen schaftich sennen. Komt jie met, waut ekj saj? Waut dan, wan de Dinja, waut wie dee jäwen, dee actually Schoden doonen? Un wie leewen onse Kjinja, vestoot mie rajcht, wie leewen onse Kjinja un wie wellen aule Baste haben fa dee. Oba hab jie mol jedocht, waut dan, wan wie Dinja, un wie doonen dit, wiels wie wellen haben, dee sellen schaftich sennen, dee sellen schaftich sennen. Un ekj wudd jleichen to sajen vondoag, wie sellen weinja beduat sennen äwa de Happiness, Schaftichkjeit, aus un dolla bekjemmat sennen, aus dee reed sent fa morjen. Ekj wudd sajen, wie sellen weinja beduat sennen, woo froo dee vondoag sent, un dolla bekjemmat sennen, om sent dee reed fa morjen. Soo, ekj well junt dree Dinja metdeelen, doa sent sea väl mea Dinja, jleew ekj, waut et jeft, oba ekj well junt dree Dinja metdeelen, waut ekj jleew, wie dee välmols jäwen, waut wie onse Kjinja välmols jäwen, waut dee mea Schoden deit aus Goot. Soo, een Dinkj, waut wie doonen, es wie jäwen onse Kjinja Dinja, waut dee sikj nich vedeent haben. Un dit fangt von kjlien aun aun, okay? Dit fangt von kjlien aun, un met dit doonen, moak wie Menschen, waut jleewen, du best mie daut schuldich, right? Soo, wan jie mie, ekj stal junt bloos mol een kjlien Stekj aun miene Schullen. Wan jie mie aunfangen to jäwen un Dinja to jäwen un ekj daut erwoaten, daut jie jäwen mie, woa ekj dan met daut doonen un dan woa ekj gonen schaufen met daut, ooda woa ekj bloos erwoaten, jie sellen mie noch emma mea jäwen? Komt jie met, waut ekj saj? Daut es doch interessaunt, un waut fa een Trampa wie onse Kjinja nensaten doonen. Eent von de baste Dinja, waut wie kjennen doonen fa onse Kjinja, es dee dän Säajen jäwen von dän Säajen vedeenen. Eent von de baste Dinja, waut wie kjennen fa onse Kjinja doonen, es dee dän Säajen jäwen, dän Säajen vedeenen. Soo, un fa mie es et leichta, de Exempels to jäwen von de Kjinja, dee jrata sent, oba daut es krakjt soo wichtich, actually väl wichtja, wan dee kjlanda sent. Du west een Phone, saj goot. Vedeen die daut Phone, dan kaust een Phone. Du west eene Koa, uk fein. Doo daut Jelt toop schaufen, dan kjeep die eene Koa. Du west een Bicycle, daut es jesunt. Schoon die Jelt toop, waut die daut ieescht kost. Un daut es, funk ekj, wiels dise Jedanken, okay, wäm denkjt daut, wan june Kjinja noch bie een Joa wieren? Dee wieren sea jäwent, nich? Soo aus wan dee waut hauden, dan jeewen dee emma de aundre Kjinja daut, nich? No, I mean, weens nich onse, veleicht sent onse Give me, give me. I mean, hia, daut es von kjlien aun han dee dise Enstalunk, daut es mien, daut es mien, give me, give me, give me Enstalunk, right? So, un, vestoot mie rajcht, ekj twiewel eensmol, kjemt daut von mie un, ooda Nettie, ooda es daut bloos enjebuaren, oba von rein gaunz kjlien, doonen dee soo daut. Daut es emma mient, mient, mient. Un dan waut doo wie? Dan näm wie wada met no een grocery store. Un dan go wie doa veleenen, dee gonen ons natieedlich hinjaraun. Un met eemol han dee doa een Kjinja jeseenen, waut dee jlikjen. Un dee schmieten sikj opp äa han, dee schumen ut, fräten, schrieen un brellen. Un wie schämen ons aul meist doot, wiels dee wellen daut Kjinja, waut dee jeseenen han. Soo, dise Enstalunk es von kjlien aun en onse Kjinja bennen. Jeff mie, jeff mie, jeff mie. Soo, wie sellen onse Kjinja dän Säajen jäwen, de Säajens to vedeenen. Okay? Daut es jesunt. Wiels wan wie daut nich doonen, dan waussen dee opp met de Enstalunk, daut mie traft dit. Mie traft, daut du mie een Koa jefst. Mie traft, daut du mie een Phone jefst. Mie traft, daut du mie Jelt jefst. Mie traft dit. Un dee traft daut nich. Daut eensje Dinkj, un dit woat sikj sea negativ schieren, oba daut eensje Dinkj, waut mie traft, waut die traft, es en Hal to brennen. Oba wäajens Jesus Christus siene Jnod sent wie jerat. Un nu doo wie toop Dinja bäta moaken en ons Heim. Soo, un ekj, waut wie deeden, ekj well een kjlien bät metdeelen, met waut wie met onse Kjinja äare Phones deeden. Soo, jie kjennen doawäajen entscheiden, waut jie deeden. Wie säden to onse Kjinja, wan jie enne Jugend sent, dan kjenn jie june ieejne Phones kjeepen, wan jie daut Jelt han, wan jie daut nich han, dan kjenn jie nich. Daut mott een iPhone sennen, wäajen wan daut nich een iPhone es, dan vestoon ekj mie nich. Met daut iPhone kaun ekj mie fein, ekj kaun de Restrictions nämen. Ekj weet nich, daut schauft veleicht krakjt soo goot met Samsung. Oba met iPhone, dan kaun ekj de Settings un dan saten, dan kaun ekj nich Internet, dan kaun ekj Apps downloaden, dan kaun ekj, doa wieren 100% Restrictions aun. Onse Junges, onse Kjinja, dee hauden Restrictions en äare Phone, wiels, waut, wiels wie wisten, mank ons Adults, woo väl, un ekj wensch, wie kunnen soo driest sennen, woo väl von onse junge Adults hia bennen un von ons Lied hia bennen, kjamfen met de Dinja, waut doa online sent. Woo väl mea kjamfen Jinjre nich met daut, waut doa online es. Soo, wie nämen ons daut väa, wie hauden een poa Dinja, waut wie deeden. Dee musten een iPhone han un dan wia daut nich dee Phone, ekj haud wäajen full authority aus Mom un Dad äwa dee Phone, de Restrictions, waut dee aun han. Un daut von de Kjinja, waut met dee toop enne Jugend sent jewast, dee weeten daut. Wie wudden een Plauz han aun ons Hus, wan wie tus wieren. Dee kunnen nich met dee Phone enne Akj sitten. Dee musten dee Phone opp dän Desch nopp lajen. Daut, wan dee schlopen jinjen, dee kunnen nich äare Phones en de Stow nämen, wiels daut es jefäadlich. Daut es nich, wia nich goot fa dee. Soo, waut ekj proow to sajen met dit, mank wan june Kjinja dee Dinja vedeent han un kjeepen doonen, jie aus Elren sent doawäajen dee, waut doa weis jenuach sent, om to sajen, waut es goot un waut es nich goot. Hia es de trampa. Waut deit Daddy ooda waut deit Mama? Woo sie ekj met mien Phone? Woo sie ekj met, woo foa ekj met miene Koa? Waut doo ekj met miene? Soo, daut es wichtich, daut wie daut toop aus Famieljes entscheiden, oba daut wie dan Leitunk jäwen un dee nich Dinja jäwen, waut nich goot sent fa dee. Daut deit actually sea väl Schoden. Numma twee, wie jäwen onse Kjinja, wie lowen onse Kjinja fa Läajes ooda fa Dinja, waut nich woa sent. Opp Enjlisch, we give them praise they don't deserve. Wie lowen dee fa waut dee nich trafen deit. Eent von de Kjinja, Dinja, un daut es besonda wan dee kjlanda sent. Wie jlikjen onse Kjinja soo grulich sea, un dan saj wie to dee von kjlien aun: "Oh, du best daut kjlieekjste Kjint opp de Welt, daut kaun nich jleewen, woo kluak du best." Un dee es 5 un dee kaun noch mau bloos 1 plus 1. Un daut es daut kjlieekjste. Ooda: "Man, du best daut schmockste Mejalkje opp de Welt, daut schmockste Baby, waut et jeft opp de Welt, daut schmockste Mejalkje opp de Welt." Un daut es nich soo. Dee likjen mie un Nettie. Woo? Dee likjen junt. Daut es goanich soo, daut jeft Kjinja, waut sea, sea väl kjlieekja sent aus onse Kjinja un sea, sea väl schmocka luten aus june. Sorry, oba de Woarheit, daut es goanich de Woarheit. Un jo, un hia es wuarom, okay? Un ekj well nich han, jie sellen romgonen to june Kjinja sajen: "Oh, dee sent oba sea frotzich un best lang nich kluak." Daut es nich, waut ekj meen, oba wie lowen dee, un dan han dee een Bilt jetuscht, un daut es nich mol nich nau to seenen, waut et saul sennen. "Oh, dit es daut schmockste Bilt, waut ekj ever jeseenen hab." Un dee nich mol benn, de Striep, wua dee sull benn bliewen, es doa nich mol mea. Weet nich mol, wua daut sull, un wie sajen, daut es daut schmockste Bilt, waut, jo, wie lieejen to dee. Waut passieet dan nu, wan dee no School gonen un dee woaren aun, ha, dit Mejalkje, dee haft noch nich mol 20 Stunden ver een Spieejel jesäten, om sikj Make-up opptomoaken, dit sitt schmocka aus mie. Waut jleew jie, deit daut to äare Confidence? Ooda dis Jung ooda Mejalkje, dee es enne School un dee kaun 20 mol soo fein läsen aus ekj un 30 mol soo fein räakjnen aus ekj. Nu woat Daddy mie nich mea jlikjen, wiels ekj wia bat nu de gaunz kjlieekjste Kjint, waut et jeef enne Welt. Nu sie ekj nich mea. Waut jleew jie, deit daut en äare Hoaten? It creates insecurities. Wiels wie lowen dee fa wäa see sent enne Städ fa waut dee doonen. Okay? So, daut es bäta, dee lowen fa dän Prozess un dee leewen fa wäa see sent. Okay, waut passieet, wan wie onse Kjinja soo stoakj, okay, wua Lowen billich es, de Menschen, waut daut studieren doonen, wua Lowen billich es un wua daut nich Woarheit es, daut jeft onsechre Kjinja. Daut jeft Kjinja, waut sikj nich rut weeten met sikj selfst, wiels dee woaren daut enwoaren, sea bosich, daut daut goanich soo es. Un soo, wan daut nich soo es, waut wie to dee jesajcht haben, dan motten see emma dolla un emma dolla proowen, om daut schmock to sennen un om daut kjlieekj to sennen, soo daut Mami un Daddy dee woaren leewen. Daut schot nich, dee lowen fa waut see doonen em Prozess un dee uk leewen fa wäa see sent. Wie sellen dee nie nich, dee Prozess met wäa see sent, un daut es waut wie doonen, wan wie dee lowen doonen fa waut nich Woarheit es. Wie sellen dee leewen fa onse Kjinja sennen un dee lowen fa äa Proowen. Daut es eene Uasoak, wuarom onse Kjinja vondoag dän Dach, dee proowen 2 Sekunden met irjentwaut. Ah, ekj kaun daut nich. Ekj kaun daut nich. Wiels daut es wichtich, daut wie to dee sajen, enne Städ sajen, Maun, du best daut Kjlieekjste, wie sellen sajen, wow, du hast aul sea jeprooft. Maun, du best Gott tru met proowen dit to doonen, waut du oppjejäft hast. Un du deist diene Fliet nenstäakjen om to doonen. Wow, dankscheen fa soo sea proowen. Du deist Effort nensaten. Un wan wie daut woaren doonen, dan woa wie sechre Kjinja haben enne Städ onsechre. So, wie jäwen onse Kjinja, waut see sikj nich vedeent haben, un wie lowen dee, wan see waut nich woaren, we praise them for things that they don't deserve, nä? So, Numma 3 es, wie jäwen dee Frieheiten, waut dee nich kjennen vedroagen. Un dit es een, ekj jleew, een Dinkj, waut sea, sea, sea foaken woat äwaseenen. Wie jäwen onse Kjinja Frieheiten, we give them freedoms they can't handle. Daut es opp Enjlisch. Woo sajchst du daut opp Plautdietsch? Oba wie jäwen dee Frieheiten, waut dee nich kjennen vedroagen. Hia es een Exempel. Wäa von ons wudd ever denkjen von een 5-joasch Kjint en een Trailer nensaten, waut 60 Tonnen haud, un dan en een Schwunk moaken, un dan en de Stool oppsaten un sajen, nu foa. Dan noch besonda opp disen Highways, waut wie haben. Wäa wudd ever soon denkjen? Un dan, wan dee een Accident hauden, dan to sajen, ha, dit es gaunz diene Schult. Daut es waut ekj meen. Wie jäwen onse Kjinja Frieheiten, waut dee noch nich kjennen vedroagen. Sea väle von ons, un wie wieren nich aundasch aus dit, wan wie no Boy foaren deeden, doa nich mea aus twee Schoo wajchgonen von mie, wiels woat mau eemol eene Schlang sennen, un du kaust mau eemol von een Steen rauf faulen, un veleicht woat een Mexi sennen en de Boy, dee woat junt metnämen. Ekj weet nich von. I mean, aule Sorten oschelje Dinja, waut wie oppmoaken. Un dan vestoot mie rajcht, ekj jleew, daut es weis, daut wie no onse Kjinja woaren oppaussen un nu seenen, daut dee nich waut passieet, oba wudd nie nich denkjen, aulsoo es daut, waut wie buta de Wota schuwen, daut we push that boundary, wie wudden soo grulich neiw sennen hia, oba dan, wan et kjemt, dan woaren dee 10, dan saj wie hia, hia, nemm dit Phone, du hast Wi-Fi un du hast aules, aules en de Welt, waut du kaust ever denkjen, es hia bowen. Un hia denkj wie nich mol äwa, oba wan wie dee wellen beschutzen von een Bully, wist du, daut dit es wiet de jratste Bully, waut et opp de Welt jeft? Wiet, waut, Bullies woaren diene Kjinja nie nich soo domm doonen aus een Phone onen restrictions. Nie nich. Never, daut jeft nich mol soo. Anyways, waut ekj meen, daut es, wie denkjen aun eenen Plauz, du beschutzt wie un du begrenzt wie dee soo grulich sea, un en aundre Areas von Läwen, du denkjst wie nich mol aun, daut dee kaun waut woaren. Ooda daut dee woat beeinflusst. Un ons jratste Uasoak fa dit, ons jratsta Fäla, waut wie moaken dit, na, Petra siene Kjinja kjennen, wuarom kjennen miene Kjinja nich? Abraham siene Kjinja kjennen, wuarom kjennen miene nich? Wie kjikjen no onse Metkjoakjoabeida, ooda Metfoara, un dan denkj wie soo, wow, wan dee kjennen, dan kjenn wie uk. Un wie unjasieekjen nich, haben nich eene noe jenuach Jemeenschoft met onse Kjinja, om dee froagen, hey, woo steist met dit? Es daut actually goot fa junt? Wie denkjen nich doaraun, daut de Frieheiten, ons Ziel saul emma sennen, soo aus onse Kjinja oppwaussen, dee mea un mea un mea Frieheiten jäwen. Onbedinjt. Wan dee daut ieescht bewäsen haben, daut dee de Frieheiten kjennen vedroagen. Wan dee de Frieheiten nich kjennen vedroagen, dan sell wie wachten, trigjnämen un sajen, hey, dit hast du hia bewäsen, dit kaust du noch nich, wie kjennen die noch nich met dit vetruen. Du best noch nich reed om dän Trailer opp dän Highway foaren. Daut es een prosta Exempel, oba jie weeten, waut ekj meen. Doa sent Dinja em Läwen, wua onse Kjinja gaunz en Jefoa sent, un wie loten dee gaunz doch, dee haben aul de Frieheit en de Welt. Un dan sent doa Dinja, waut wie sellen dee met dolla schuwen, un daut saten wie nich mol opp de Froag. Sorry. Wie sent aul oppjewäakjt, nä? Ons Ziel saul emma sennen, un dit es een butajeweenlich schmocket Dinkj. Gott jeft ons onse Kjinja. Un dee sent 100 Prozent aufhenjich von ons. Ons Ziel saul emma sennen, onse Kjinja trigj no Gott jäwen. Un dee moaken aufhenjich woaren von am. Un poa von de Dinja, waut wie kjennen doonen, es oppaussen, waut jäw wie dee, waut dee schoden deit, enne Städ Goots deit. Soo, nu well ekj äwa switchen no de dree Dinja, waut kjenn wie dee jäwen, waut dee halpen woat met Gott en Leew faulen. Un ekj well daut selwje Aufschnett brucken, waut ekj väaje Wäakj brucken deed. Daut es daut Aufschnett, waut de Juden meistens en äare Läwes jebrukt haben. Soo es vondoag dän Dach, jleew ekj, doonen de Juden dit noch emol äwasajen un äwasajen. Zemorjes uk soo owes. Un daut sajcht soo dit. En 5. Mose Kapitel 6. Daut es 5. Mose Kapitel 6, Varsch 4 derch 9. Horcht, jie Israeliten. De Herr un de Herr auleen es ons Gott. Jie sellen dän Herrn, junen Gott, met jun gaunzet Hoat goot sennen un met june gaunze Seel un met aul june Krauft. Dise Wieed, dee ekj junt vondoag jäw, sell jie nie nich vejäten. Schoapt june Kjinja opp met dee, rät von dee, wan jie en jun Hus sitten un wan jie reisen un wan jie dolajen un wan jie oppstonen. Binjt dee aun june Haunt opp een Zadel un aun june Stieren en een Henjsel un schrieft dee aun june Däaren jerajcht naun un aun de Puaten von june Staut. 5. Mose, Kapitel 6, Varsch 4 derch 9. Dree Dinja, waut wie onse Kjinja wellen jäwen, waut an woat halpen en Leew faulen met Gott. Numma 1, wie wellen dee eene Omjäwunk, Jemeenschoftgruppen, a community, woo sajcht daut opp Plautdietsch? Nä, nä. Eene Community jäwen, waut doa wieet es to haben. Okay. Daut es interessaunt, aus Gott an dit Jeboot jeef, em Oolen Tastament, dan säd hee nich, Elren, jleeft aun Gott, nä, hee säd, horcht, jie Israeliten. Daut säd hee to de gaunze Omjäwunk, to daut gaunze Volkj. Horcht, jie Israeliten, de Herr es een. Soo, dee well eene Community, eene Omjäwunk jäwen, waut doa en Leew wia met Gott. Un daut es, wua wie onse Kjinja sellen nensaten. Wie sellen onse Kjinja eene Jemeenschoftgrupp ooda eene Omjäwunk jäwen, waut doa wieet es to haben. Un hia es een interessauntet Dinkj. Wan ekj denkj aun eene Community, doa woat emma jesajcht, ekj jleew, daut es een afrikaunscha Proverb, daut sajcht, es dit, daut brukt eene Jemeenschoft, daut brukt eene Community ooda eene Omjäwunk, om onse Kjinja opptotrakjen. Un wan jie denkjen dan aun de Israeliten äare Famieljes, ekj saj mau, daut wia nich, daut es vondoag dän Dach, daut ekj un Nettie un onse Kjinja, Aaron, Luke, wie kjeemen en onse Famielje nenn un wie woaren entscheiden, waut doa goot es fa ons, un wie woaren entscheiden, waut doa nich goot es fa ons. Un wan jie mie woaren sajen, waut doa oajch es ooda rajcht es, dan woa ekj junt weens eemol fa de Uaren haben. No, daut es een bät soo aus onse Kultua vondoag es. Okay? Each to their own. Jieda eena fa sikj selfst. Kjeena saul Weisheit nämen von de Elren, waut hia en de Band sitten, wiels dee haben aules oajch jedonen. Un wie woaren nich, right? Un waut wie ieescht onse Kjinja en Hus rut haben, dan woa wie en, woo väl Dinja wie uk oajch jedonen haben. Un dan sent wie krakjt opp daut selwje Boot aus wua onse Elren wieren. Un wie jleewen daut doa, nich? Un daut es goanich soo, daut de Elren goanich weeten, aus dee Fäla jemoakt haben ooda nich, dee haben Weisheit mettodeelen, toom ons halpen met onse Kjinja. Oba de Israeliten äare Famieljes, dee wieren nich soo aus onse vondoag. Doa wudden von 80 bat 120 wudden en eene Famielje sennen. Okay, doa wudd Grootpapa, Grootmama, aul äare Kjinja, Schwieadochta, aul äare Grootkjinja, un foaken noch bat äare Urgrootkjinja wudden aula toop en eenen kjlienen Plauz wonen. Dee wudden nich en deselwje Hiesa wonen, oba dee wudden jieda Dach met sikj om sikj to doonen haben. Dee wudden jieda Dach en Jemeenschoft läwen. Wan Grootpapa daut sach, daut Frauns hia doa waut oajch deed, dan wudd hee dän belieren. Dis kjliena Frauns, dee wudd uk bie sienen Grootpapa gonen, dan wudd Grootpapa kjennen to dän sajen: "Hey, Gott leeft die. Gott haft een wundaboaren Plon fa die." Daut wia sea, sea, sea Mood, daut de jinjre Kjinja, dee wudden met de Elre sitten un de Elre wudden dee beeinflussen fa Jesus. Un ekj wensch mie, wan wie kunnen onse Kjinja eene Omjäwunk jäwen, waut doa Wieet toom haben. Wan wie kunnen aus Läwenskjoakj ons väanämen, okay, wie wellen jesunde Kjinja haben. Wie wellen, daut wie ons aun sikj kunnen vetruen, daut wie wudden daut aunnämen, wan irjentwäa aun ons kjemt un sajcht: "Hey, dit, ekj weet nich von", daut wie wudden opp weinichstens ons aun sikj unjastetten, met onse Kjinja no Gott wiesen. Un enne Städ soo toojeschloten sennen, daut wan irjentwäa noch to mie sajcht, daut mien kjliena Hauns, dee haud, weet nich waut jedonen, un dan sie ekj beleidicht un doll, dan mott ekj nu no eene aundre Kjoakj, nich? Daut es de eensje Route waut es. Un mien Hauns, dee wia echt, dee haud daut actually jedonen, dän fält Leew to bewiesen un trajcht to hoolen. Daut es, wie kjennen onse Kjinja, wan wie onse Kjinja wellen halpen, un soo wie dee Jemeenschoftgruppen jäwen, waut an wudd halpen, waut doa jesunt sent fa dee, ooda eene Community, waut doa fein es fa dee. Wie kjennen nich onse, väl noch waut säd wie, wie kjennen nich onse Kjinja äare Frind utläsen, oba wie kjennen dee beeinflussen met woo wie dee loten sennen, nich? Un wan wie onse Kjinja woaren en een jesunden Plauz nenn sennen, dan es de Jeläajenheit väl jrata, daut dee woaren jesunt sennen. Hia es een Exempel. Wie sajen, wie haben ons väajenomen, daut onse Kjinja, dee sellen nich Drugs doonen un Alkohol doonen. Wan wie dan Omjäwunk un Jemeenschoftgruppen nenn saten doonen, wua dee daut uk nich doonen, woo väl jrata es de Jeläajenheit dan, daut dee daut nich doonen? Wan wie dee en eene Omjäwunk nenn saten, wua daut nich mol soo daut es, oba wua dee, onse Kjinja, wie haben dee daut proowt to lieren, hey, wie wellen von de Dinja wajchbliewen, dan foaren dee doa soo met äare Jemeenschoft han un wellen doa toop sennen. Un dee dan to dän sajen: "Hey, du kaust daut entwäda uk doonen, ooda wie woaren to die sajen, du best een Chicken." Woo väl jrata es de Jeläajenheit dan, daut dee woaren nich aun dee Dinja, weetst du, waut ekj meen? Wan wie ons haben väajenomen, wie wellen onse Kjinja lieren, dee sellen sikj schoonen, bat dee sikj befriet haben. Daut es dan leichta fa dee, wan dee aun de Frindgrupp, dan gonen, hey, dee daut sajen: "Hey, ekj well mie schoonen", dee sajen: "Ha, wie wellen uk." Dan woa wie toop doonen soo. Komt jie mau, waut ekj saj? Soo, woo väl bäta es daut nich, dee aun de Gruppen nenn saten, wua dee uk unjastett woaren met de valores, waut wie dee tus jejäft haben. Daut brinjt ons mie bie dän tweeden Punkt. Wie wellen dee een Motstock jäwen, waut daut wieet es to erreichen. Okay, waut meen ekj met Motstock? Es Standards. Wie wellen een Standard saten that's worth achieving. Een Motstock es, wie sajen, een Motstock, waut ekj meen met een Standard. Wan onse Kjinja zemorjes oppstonen, un dee sent nich morning people, okay? Ekj un Nettie, wie vestonen nich soo. Nettie wia ieescht emol nich morning person, oba dee haft sikj bekjieet. Nu es daut uk een morning person, oba wan onse Kjinja morning people sent, un soo aus jie weeten, ekj jleew nich soo aun soont. Ekj jleew daut sea, daut et jeft Menschen, waut sikj dolla motten aunstrenjen, om zemorjes toom schaftich sennen, un Menschen, waut weinja brucken. Daut jleew ekj werkjlich. Oba daut jeft nich soo, daut morning person ooda nich morning person, daut jeft bloos Menschen, waut sikj motten dolla aunstrenjen. Soo, wie haben een Standard dan, wan onse Kjinja nich morning people sent, opp weinichstens woascht du doawäajen oppstonen, du woascht schaftich sennen, du woascht ons bejreessen, du woascht met ons toop äten, du woascht doawäajen halpen oppwauschen, du woascht, daut es ons Motstock, okay? Väle Menschen, dee haben een Motstock, du saust bloos nich flieken. Okay? Daut es uk een Motstock. Daut, okay, wan du oppsteist un du best nich schaftich, du kaust doawäajen soo sea nekschen aus du west, daut es uk een Motstock. Daut es, waut ekj meen. Soo, wan ekj woa vondoag räden von Motstöcka, daut, waut well wie erreichen? Daut es, waut ekj meen met daut. Soo, un hia es een interessauntet Dinkj. Wan jie woaren nuscht erwoaten von june Kjinja, daut es soo mea ooda weinja 100% Garantie, or money back, daut es waut de Gringo wudd sajen, nä? Dan woaren dee uk weinich ooda nich rieekjen. Oba wan jie aus Elren woaren jleewen, daut dee kjennen dolla rieekjen, un jie woaren daut jleewen, daut dee kjennen Dinja doonen, un jie woaren dän Motstock hecha saten, daut es soo mea ooda weinja 100 Prozent Garantie, daut dee daut woaren erreichen. Does it make sense waut ekj meen? Soo, wan jie nich erwoaten, daut june Kjinja äare Baden oppmoaken woaren, dan woaren dee daut nich. Wan jie nich erwoaten, daut dee sellen respakjtvoll sennen, dan woaren dee daut nich. Un waut ekj meen nu von, dit fangt aun von 1 Joa aun. Von kjliene Kjinja aun. De Erwoatunk, waut wie haben von onse Kjinja, dee woaren komen. Motstock. Wie wellen dee een Motstock jäwen, waut doa wieet es to erreichen, nich soo? Woo kjenn wie onse Kjinja halpen? Waut fa Motstock kjenn wie saten, daut onse Kjinja halpen met Gott un Leew faulen? Met de toop. Wie haben aule, meist aule von ons haben YouVersion opp onse Phones vondoag, nich? Daut es de Bibel, de Bible App, nich? Wist jie daut, doa sent Dusende, Hunderte Dusende Plons, waut jie kjennen derch de Bibel gonen un met june Kjinja toop. Wie sajen, jie wellen aus Famielje lieren von waut emma daut kaun sennen. Von rein bliewen, waut jie befriet sent. Bloos doa nenschriewen un Plons, na, met june Kjinja toop dise Plons derchgonen. Ooda jie wellen lieren respakjtvoll sennen. Ooda jie wellen lieren goode Oabeida sennen. Ooda goode, weeten, woo met Jelt omtokomen. Met june Kjinja toop aun Gott sien Wuat studieren. Doa sent Plons, woo jie kjennen derchgonen. Un daut, na, met june Kjinja toop. Un daut es een Motstock, waut jie kjennen haben. Wie aus Famielje, wie wellen toop ut Gott sien Wuat lieren, woo wie kjennen wausen. Daut es een Motstock. Daut es een Standard. Wie haben ons väajenomen, wie wellen daut doonen. Soo, daut es een Wajch, woo wie daut kjennen doonen. Un wie wellen nich eene Kultua trainen ons, aules waut wie doonen, toom daut onse Kjinja sellen schaftich sennen. Wie wellen nich schaftje Kjinja, sträwen no schaftje Kjinja oppwausen. Wie wellen sträwen no Kjinja haben, waut doa woaren een Zeichnis sennen. Nich? Waut doa woaren een goodet Zeichnis sennen fa Gott hia en onse Omjäwunk. Wie wellen nich sträwen no Kjinja, wie sellen nich, wie wellen nich, wie sellen nich wellen sträwen no Kjinja, waut de schmockste Kjleeda, schmockste Schoo, zapatos, ekj kaun miene Tung, dee dreit aul gaunz drol, de baste Motorcycles, de baste Phones. Daut saul nich ons Ziel sennen. Ons Ziel saul sennen, woo kjenn wie onse Kjinja opptrakjen, daut dee woaren ons halpen, Menschen en Gott sien Rikj nenbrinjen. Daut saul sea väl wichtja sennen, es aun dit Ziel. Nu, woo es onse Tiet un woo es onse Priorität? Soo, daut latste Punkt, waut ekj doa hab, es, soo, wie wellen dee eene Omjäwunk jäwen, wua wie daut haben. Wie wellen dee Motstock jäwen. Okay, hia es, met Motstock sie ekj noch nich gaunz foadich. Dit es sea, sea bekaunt. Wan wie aunfangen doonen romtodriewen, wie loten onse Kjinja romdriewen, dee fangen aun to daten. Aus Elren, eent von de Motstocka, waut wie väle Mol jebrukt haben, es, moak die nich schwanga. Don't get your girlfriend pregnant. Daut es een Motstock. Okay? Een aundret Motstock es, wan du met dise Mejal toop best, denkj doaraun, daut daut Gott siene Dochta. Denkj doaraun, daut somebody else äare Dochta. Denkj doaraun, daut daut veleicht noch somebody else siene Fru. Wan jie nich befrieen woaren, dee woat sikj veleicht noch met somebody else befrieen. Soo respakjt dee un kjikj no dee, aus wan daut Gott, daut es Motstock, aus wan daut Gott sien Kjint es un Dochta es. Daut es Motstock. Right? Un een aundret Dinkj, waut wie kjennen doonen, wan wie onse Kjinja ieescht reed moaken doonen, om no Oabeit foaren. Een Motstock es, dee haben sikj nu no Oabeit jesocht. Motstock es, na, schlapst nich en un best nich bloos eene Tiet äwa aun dien Phone. Nä? Dan schekj wie dee schaufen. Een aundra Motstock kaun sennen, hey, hast vondoag aul fa dien Wieet jebät? Hast aul jejrebbelt, woo du kaust fa dän een Säajen sennen? Hast die aul väajenomen, daut du woascht daut Baste doonen fa dän, waut du kaust doonen? Un woascht du lieren, soo daut wan du een Dach ieescht woascht dien negocio aunfangen, daut du woascht jelieet haben? Daut es uk een Motstock. Kom jie met, waut ekj meen? Waut von de Standards, waut von de Mottstakjen, waut wie onse Famielje, onse Kjinja jäwen, waut kaun dee halpen, verwoats to komen un noda komen no Gott? Un soo, dee List kjenn wie noch soo lang moaken aus wie wellen. Waut von de Mottstakjen, waut wie onse Kjinja jäwen, waut dee wudden jleichen to erreichen un waut wudd goot sennen fa äare Tookunft. Un daut latste es, wie wellen onse Kjinja een Gloowen jäwen, waut doa wieet es met to deelen. Okay? Wie wellen onse Kjinja een Gloowen metjäwen, waut doa goot jenuach es to metdeelen. Un waut von Gloowen kjenn wie met onse Kjinja metjäwen? Schwoapt june Kjinja opp, sajcht et doa. Schwoapt june Kjinja opp met dee, rät von dee, wan see em Hus setten, wan see reisen, wan see oppstonen, wan see dol setten. Schwoapt june, waut von Gloowen ha wie, waut wie onse Kjinja kjennen metjäwen, waut doa wieet es met to deelen? Komt jie met de Froag, waut ekj proow to jäwen? Een Dinkj waut, een Poat von mien Gloowen, waut fa mie wieet jenuach es to metdeelen, es, ekj wia een Sinda, veloaren en Sind. Ekj haud daut läachste Selfstwieet, waut et enne Welt jeef, wiels ekj wist daut nich, daut et een Gott jeef, waut mie leewen deed. Ekj wia en miene Sinden faust. Ekj wist nich, wuahan. Oba wiels Jesus aum Kjriez jestorwen es fa miene Sind, fa june Sind, fa de gaunze Welt äare Sind, kjenn wie vondoag oppstonen un en Sechaheit stonen, en Fräd stonen un daut weeten, daut wan wie hia stoawen, dan, wan wie hia derch sent, dan woa wie biem Himmel sennen. Dan woa wie bie Jesus sennen. Dee waut doa säd to dän, bie Jesus, ekj haud hia een poa Sindach trigj eene Bootschoft. Dee waut doa säd to dän Maun, waut doa bie am aum Kjriez hunk, vondoag woascht du noch bie mie em Paradies sennen. Dee haft to mie jesajcht, to die jesajcht, vondoag, wan du hia schwoa hast, dan kaust du bie mie sennen. Ekj go, waut sajcht Jesus en Johanes Kapitel 15, sajcht daut, jleew ekj, ekj go un moak eene Städ reed fa junt. Daut es mien Gloowen. Un disen Gloowen sell wie nich bloos metdeelen met onse Kjinja, oba dän utläwen. Dee daut bewiesen, daut wie dankboa sent to Jesus fa waut hee fa ons jedonen. Dee daut bewiesen derch, woo wie ons Kopp opphäwen un en Sechaheit stonen. Un wie twiewlen nich, aus Jesus mie leeft ooda nich. Wie twiewlen nich, aus ekj kaun secha sennen aun Jesus. Wiels waut, wiels de Vespräakjungen, waut ekj aun Jesus hab, aun Gott sien Wuat hab. Dee Gloowen mott wie aus Elren utläwen, un wan wie dän woaren utläwen, dan woaren onse Kjinja dän Velangen haben, uk no Jesus to dreien. Un uk am to leewen. Soo daut dis Gloowen de eena Gloowen kaun woaren. Wie sent nich bloos Christen, soo aus de Welt ons aus Christen nant. Christus es daut Zentrum von ons Läwen. Christus es ons gaunzet Läwen. Jieda Poat von ons Läwen. Nu, ea wie aunfangen mootloos to woaren un to denkjen, na, híjola, woo sell wie dit erreichen? Wie kjennen goanich. Wie kjennen goanich. Oba wie haben Jesus von tweede Jeläajenheiten. Wie haben Jesus von dredde, vieede, 50, 100.000, Billionen Jeläajenheiten. Onse Sind woat ons nich trigjhoolen von Jesus. Jieda Morjes, jieda Dach, wan wie jefollen sent, wan wie daut oajch jedonen haben, un ekj doo noch jieda Dach Dinja oajch. Ekj weet, nä, jie woaren uk, oba dan kjenn wie no Jesus gonen un sajen: Jesus, dankscheen fa mie vejäwen. Un dan kjenn wie no onse Kjinja gonen un sajen: Hey, daut haud nich passieet sult sennen. Ekj haud sult respakjtvoll sennen to june Mama, ooda ekj haud sult Tiet nämen fa die. Ekj well von nu wieda, well ekj Tiet nämen fa die. Un dan kjenn wie, hia es eene Woarheit, waut mieeschte von ons Elren ons grulen fa, oba nich vestonen kjennen. Onse Kjinja, dee jlikjen ons. dee wenschen sikj, wan wie daut wudden weeten, woo sea dee ons jleichen. Wan wie no dee gonen un ons deemootjen, dee nämen nich Äwahaunt aun ons. Wie grulen ons, wan ekj woa no miene Kjinja gonen un sajen: "I'm sorry", dan woaren dee ons nich mea vetruen, ons nich mea leewen. Daut es goanich soo. Wan wie ons erniedrigen un ver dee daut trajchtstalen tweschen ons, un uk wan wie dee Schoden jedonen haben, daut uk trajchtstalen, om to Gott un froagen. De äare Vejäwunk es doa, daut kaun ekj junt vespräakjen. Wie wellen ons väanämen, daut de Dinja, waut wie aun onse Kjinja jäwen, woat goot sennen fa dee en de Tookunft. Un wie wellen daut derchdenkjen, met Fliet daut derchdenkjen, waut es fein fa dee un waut es nich fein fa dee. Un dan, wan wie daut äwa, ha, dit hab ekj oajch jedonen, oba nu, dan enne Städ derch, wiels Jesus Schuldjefeel haft von dän Soton. Schuldjefeel haft jlikj von dän Diewel. Un wan jie Schuldjefeel opp junt loten oppkomen, dan daut fuaz bäden: Jesus, en dienen Nomen, wank von mie, ekj well kloa denkjen un kloare Entscheidungen moaken un ekj well von hia wieda gonen. Un de rajchte Dinja doonen, waut ekj weet, waut ekj von nu aun wieda saul doonen. Mott jie oppstonen, lot ons bäden. Herr Jesus, wie danken die, daut du een Gott best, waut ons leeft. Wie danken die, daut du nich bloos ons leewen deist, oba onse Sinden vejäft hast. Dee, waut wie jistren, dee, waut wie vondoag, dee wie morjen noch woaren doonen, dee sent aula aufjelascht. Un du hast ons dise Sechaheit jejäft, daut wie aun die kjennen stonen. Aus Elren sto wie hia vondoag en Deemoot un froagen: Herr Jesus, jeff ons de Krauft, jeff ons de Leew, jeff ons de Weisheit, jeff ons de Selbstbeherrschung, om met Fliet onse Kjinja halpen met die en Leew faulen. Wiels, wan wie sest nuscht kjennen doonen aus daut, dan haben onse Kjinja aul aules. Wan onse Kjinja sikj woaren aun die hoolen, dan hoolen see sikj aun dän Basten. Wan onse Kjinja sikj woaren opp die veloten, opp die vetruen, dan haben dee eene Sechaheit bestemt. Dankscheen, Jesus, fa tru sennen un fa ons leewen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.